Menshi kuiteka Imana. Oya sindumva amashyi abantu bavuga ngo ukwiye amashimwe Mana kubyo wamudukorera, ibyo ukora muri Grace Room turashima. Oya sindumva abantu muracabikora nk'abantu nababwiye gusa, ariko ntabwo muri kubikora nk'abantu babyizera. Hallelujah, hallelujah. Yes, Imana yacu irakwiriye cyane. Imana yacu irakwiriye cyane. Ibi ntitubivuga kubera dusanzwe tubivuga buri munsi iyo tuje hano materaniro, ariko tubivuga kubera twizera ko ikwiriye. Hallelujah, hallelujah. Ese wanyemerera ukamukomera akaruru k'ishimwe? Akaruru k'ishimwe. Oya sindumva akaruru k'ishimwe k'abantu bavuga ngo mama urakwiriye, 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 urakwiriye. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Urakwiriye, urakwiriye, urakwiriye. What is all, what is all, what is all? Yes Lord. Kaya nasita. Yes, urakwiriye Mama. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibande bantu biteguye gutazirana na God na worship team. Twitaziriye Mana nkuko bikwiriye. Hallelujah, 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 hallelujah. Bantu b'Imana kadabwiye ikintu kimwe, tugiye kuririmba indirimbo ivuga ngo nimeziona baraka za Bwana. Mu Kinyarwanda cyangwa se mu Kirundi ivuga ngo narabonye imigisha y'Imana. Eske obara abantu hano babonye imigisha y'Imana? Oya. Niba nde bavuga ngo ndi mu bantu nanje Kristo Yesu yagiriye neza, ndi mu bantu babonye Imana igirira neza. Hallelujah, hallelujah. Ejo twari kumwe n'inshuti turimo turayaga, turimo turavuga no kungene ibyo tubonesha amaso cyangwa kumbure ibyo dusaba iyo turiko turasanga Imana dukorere, ubiravye neza ushoboye gusanga ari bikeya cyane kuruta ibyo Imana ikukorera wewe utabonesha amaso. Ni bande bavyizera ibyo bintu? So tugiye kuri ino ndirimbo mu buryo buri prophetique. Ushoboye kuba utari kurabibona, ariko kubera wizeye yuko ari ibindi kora utabona, uvuga uti mwami narabonye imigisha yawe. Hallelujah. Ni byinshi cyane ikora. Hallelujah, hallelujah. Ni bande bavyizera? Oya atavyo kwigirisha, ni bande bavyizera? Yes, uyisaba mariage ikaguha mariage, ariko nibikore mu mwanya itabikoze, inyuma ndakubwiza ukuri ibiriko irakora ibindi byinshi udashobora kwibaza. Yes, hallelujah, hallelujah. So nimba wizera yuko ikora ibintu udashobora kubonesha amaso kandi ari byo byinshi gusumba ibyo ubonesha amaso, wamukomera akaruru k'ishimwe. Akaruru k'ishimwe. Yes. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Bougez, bougez, bougez. Bougez, bougez, bougez. Imundo kumami. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Dansez, dansez, dansez. Bougez, bougez, bougez. Bougez, bougez, bougez. Nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana. Nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana. Narabonye, narabonye, narabonye imigisha y'Imana. Narabonye, narabonye, narabonye imigisha y'Imana. Narabonye, narabonye, narabonye imigisha y'Imana. Narabonye, lo, narabonye nimeziona.
nimubyizera bose muri ijwi kandi yes za muri ijwi kandi je narabonye wololololololo wololololo sindabumva ryajuru sindabumva iroroshe cyane jewe narabonye yes yes ijwi iracyari hasi shalom let's go bougez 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 dansez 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 beba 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 imundo kumami haleluya sinzi abantu bamwe ibyo bakirimo barasamarira ariko turimo turavuga ko twabona ineza y'Imana nibo ndababyize nimuvuga ngo kubera Imana kubera Imana kubera Imana kubera Imana kubera Imana kubera Imana nimuvuga ati ngo kubera Imana jewe narabonye imigisha yayo haleluya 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 shalom let's go bougez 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 dansez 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 bougez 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 beba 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 beba
Mana turagushima twabona ineza yawe kandi turabihamya Mwami. Yes Lord, yes Lord. Yelelelele oh jewe narabonye narabonye nk'izigwara narabonye nk'izaiko narabonye nk'izigwara narabonye inkora ku cyavu narabonye inkorera ineza jewe narabonye Imana yankuye ahakomeye ndayishima Imana yankuye ahakomeye ndayishima yangiriye neza jewe ndayishima nawe undishima jewe shimiye Imana kuko nabonye imigisha yayo ibyo mbona muri Grace Room biranangaza ibyo mbona muri Grace Room biranangaza nakindi bituma ariko bituma ndayikunda ariko bituma ndayitamba ariko saya ibyo ukora muri Grace Room birashimisha ibyo ukora muri Grace Room nagahobera bunwa ibyo ukora muri Grace Room ibitangaza gusa ibyo ukora mu maso yacu turashima indwara zari zarananiranye zirakira indwara zari zarananiranye zirakira abari bagoye agahinda barakira iyo Mana tuyitende iyo Mana tuyivugene ibyo ukora mu buzima bwacu biratangaje ibyo ukora mu buzima bwacu biratangaje oh no Yes, Lord. Yes, narabonye. Hallelujah. Jewe narabonye. Jewe yo. Jewe. Somebody just go kandi. Jewe narabonye. Amasimensi cyane amasimensi kuwiteka yes koko twarabonye imigisha y'Imana imigisha nago ihagaze gusa muri ibintu bifadika ariko hari ibintu byinshi yitwararika by'indani by'umuntu adashobora kubona kandi ugasanga by'ukuri biba bikomeye gusumba ibyo bindi kumbure tuba dushaka kwidukorera imigisha ihagaze mu buryo bwinshi udashobora we gusobanukirwa kandi aho hantu ugera ukumva nk'umengo ntabwo uri kurabisobanukirwa niyo wahagaze mu bumana bwayo
nimba ubyizera. Sinzi impamvu ino ndirimbo iri kungumamo, ariko reka tubiririmbe by'ukuri nk'abantu bizera ko babonye imigisha y'Imana. Nyemera umuzamurire amaboko turirimba ino ndirimbo. Je narabonye zamurije. Je narabonye jewe zamurije ujyaho cyane. Jewe zamurije ujyaho cyane. Zamurije ujyaho kandi. Haleluya. Nemerera basi umfashe nimba udafite impamvu yo kumukomera amashyi n'akaruru. Fasha basi jewe. Fasha jewe basi ubinkorere. Fasha ubinkorere. Ndamwita inshuti yanjye. Urashobora kubaza mugenzi wawe, wowe umwita gute? Mubaze umwita gute wowe? Je ndamwita inshuti yanjye. Niba ndari inshuti yabo nka Gadi hano, uno munsi navyukiye ku majambo avuga ngo niwe nshuti iri fidele. Niwe nshuti mwizerwa. Niwe nshuti idahemuka.
iyo abandi bagiye aba hari buri gihe. Ari ibintu bigushikira ukibaza ngo umenye kuri ino si uri wenyene, ariko nashaka ndakumenyeshe ngo ari kumwe nawe no mu gihe utabubyibaza ko ari kumwe nawe. Nazo kwigera kurekura, nazo kwigera kureka muri iyo situation urimo. Uri umwana wayo, irabizi ko ukeneye ibyo bintu byose, ariko irareba ikavuga mwana wanje ndagukunda kandi ibyo biraguhagije. Ni bande bizera ko Imana iri kumwe nabo? Oya, ni bande batizera ko Imana iri kumwe nabo? Dawidi niwe yabivuze neza, aravuga ati ngo naho noca mu mwonga w'igitutu cy'urupfu sinzotinya, kuko Uwiteka Imana ari kumwe nanje. Ni bande bizera bavuga ngo ibyo ndiko ndacamo byose arahari? Nashaka ndagutangarize, ndakumenyeshe yuko kuba ihari gusa ivyo birahagije. Oya, shoye kutavyumvise neza. Kuba ihari gusa ivyo birahagije.